Azul fell-awen. Azul fell-awen akk anda ma tellam. Ha imɣaren, azul fell-awen. Azul fell-awen. A wid meqqren. Azul fell-akent a timɣarin, azul a tilmeẓyin, azul a tilawin, azul a lxalat, azul akk i yimecṭuḥen-agi d-ittekkaren, i tmecṭuḥin, i les petits poussins. Azul i tefruxt. Tafruxt d tafruxt mi turew d tayaziḍt. Akka. Azul akk fell-awen. Donc, bɣiɣ kan ad d-seqsiɣ, ad nseqsi ciṭuḥ iman-nneɣ ɣef temẓi. Temẓi, ay atmaten, tleḥḥu. Tleḥḥu yerna s temɣawla. Temẓi, akka tura win yellan meẓẓi, ur yeẓri ara belli, zemreɣ ad d-iniɣ c'est l'âge d'or. D leɛmer n ddheb. Xaṭer temẓi, ulac d acu izemren ad k-id-iqerreɛ. Tettleḥḥuḍ ar zdat. Ad tiliḍ lmux-ik. Ulac acu izemren ad k-id-iqerreɛ. Bac akkenni ad d-tawiḍ, ad tnadiḍ ad tissineḍ. Même ccfawat, mi ara teqqareḍ lḥaǧa, mačči am win meqqren, am win meẓẓiyen. Même aɣelluy, ma teɣliḍ kečč meẓẓiyeḍ, ma yeɣli win meqqren, mačči kif kif. Donc temẓi-agi, d yiwen i tt-id-imetlen, imetel-itt-id am asif. Teẓram asif yettɛedday ɣef tudrin, yettɛedday deg udrar, yettɛedday di les collines, yettɛedday, yettwali des beaux paysages. D acu diɣen sya ar da? Yettawi ttjur, ixeddem lemmal ma iḥemmel. C'est ça un jeune. Akkagi, akkagi d temẓi, am asif, ma yeqɛed ileḥḥu. Meɛna le problème, am temẓi am asif, la yiwet lḥaǧa. Ma iɛedda deg wabɛaḍ tudrin teɛǧeb-as, ur yezmir ad yeḥbes. Ur yezmir ad yeḥbes. Ileḥḥu. Mi iɛedda i taddart-nni, ur yezmir ara ad d-yuɣal ar deffir. Asin ad ruḥeɣ ad d-awiɣ, ha-t-an anda tettemcabi temẓi ar wasif. Mi iɛedda, ur yezmir ara ad d-yuɣal ar deffir. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ taddart-nni. Dayen, temẓi-nni truḥ. Telḥa, asif-nni iruḥ. Problème ameqqran, est-ce que y a un jour wigi meẓẓiyen akka ttẓallan, neɣ ṛwan lḥif, ttwaḥeqren, ssusmen, ttwalin lbaṭel, regglen, tteqqnen allen-nsen, yerna zemren ad ɛiwnen, zemren kullec. Est-ce que ilmeẓyen-agi i d-metleɣ ɣer wasif, ur ẓrin ara belli ayen ur tqerɛeḍ ara ass-agi, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ad t-qerɛeɣ azekka. Parce que d ayen iruḥ iɛedda, am wasif. Il est parti. Ayɣer? Temẓi tleḥḥu am wasif. Ttazzal am wasif, ttruḥu am wasif. Anda ara truḥeḍ? Anda ara truḥeḍ ay asif? Asif-agi tura, ha-t-an dagi, anda ara truḥeḍ ay asif? Anda ara truḥeḍ a temẓi? Est-ce que teẓram anda yettruḥu wasif? Ahat ur teẓrim ara anda yettruḥu wasif. Aṭas ur neẓri ara anda yettruḥu wasif. Aṭas ur neẓri ara anda yettruḥu temẓi. Asif ay atmaten yettruḥu ar lebḥer. Après, il n'est plus d asif. Il n'est plus d aman n wasif. Ad yuɣal d aman n lebḥer. Donc temẓi telḥa ar temɣer. Après, tu n'es plus d ameẓyan. Tfasi temẓi-nni-inek. Tettwassuprimi. Ur tezmireḍ ad s-txedmeḍ rien du tout. Ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ ar deffir. Daɣen netta temẓi telḥa ar temɣer. Temɣer-agi am lebḥer. Tettbeddil, ad tbeddleḍ isem, tuɣaleḍ d amɣar, mačči d ilemẓi. Donc temẓi-inek ay ameẓyan, ilaq d wid meqqren ara k-id-yinin, ara k-id-iweṣṣin, ad k-yini ur qebbel ara tihin, ur qebbel ara tagi. Nekkni nettwali, lukan yeɛni ad nuɣal, ad nwali ma nezmer ad d-nekkes aman-nni yellan di lebḥer, puisque uɣalen d aman n lebḥer, ce n'est plus d aman n wasif, ad ten-nesteqsi, ad s-nini acu tenniḍ, ma anda akka yella lebḥer axir, neɣ anda akken yella wasif-nni ileḥḥun, win i k-id-yewwin ar da. Ha, netta amɣar-nni ad t-nesteqsi. Ad s-nini ma d temẓi-nni axir neɣ d temɣer-agi axir? Est-ce que nezmer ad k-id-nerr ar temẓi ma tqebleḍ neɣ ala? Ma d win yesɛeddan temẓi-s mebla tamuḥeqranit, mačči am nekkni s Leqbayel, deg wasmi d-nekker ar ass-a n wussan, ulac wi yesɛeddan temẓi-s akken iwata, neɣ am Iṛumyen, neɣ akini nekkini xedmeɣ aya, xedmeɣ aya i temẓi-w. A kra n wayen ixdem, de toute façon, ur d-issawaḍ ara ar un tiers n wayen xedmen wigi yellan akk, enfin, les Français neɣ les Allemands neɣ les Américains. Sɛeddan temẓi-nsen akken iwata lḥal par rapport ar Uqbayli meskin. Ad nehder kan domaine n tmuḥeqranit. Dagi, ilemẓi dagi di Fransa neɣ un peu partout, ur yettɛemmid ara ad tḥeqreḍ. Ur yettsusum ara ɣef tmuḥeqranit. Ur yettsusum ara ɣef lewsex di lqaɛa. Ad d-yenṭeq. Fkiɣ-awen-d yiwen un exemple. Xedmeɣ-t-id, walaɣ-t akka meḥsub winna. Il y a un jeune d aɛerbub iḍegger icelman n lbanan, iḍegger-iten akka. Ṭṭwiqan akk fetḥen-d fell-as. Tilawin, irgazen, il y a la poubelle devant. Pourquoi tu as fait ça ? On va appeler la police. Ay, a ddin Muḥemmed. Dayen iruḥ yekker am uqjun, yewwi icelman n lbanan ar uyennat, la poubelle. Yelha. Nekkni ass-agi imɣaren-nneɣ ur d-neṭṭqen ara i les jeunes. Ad sen-inin profitit. Ad sen-inin les jeunes aql-aɣ deffir-wen. Kkret-d. Kkret-d ad nekkes. Puisque tjerrbem d acu d tabarda. Tjerrbem listiɛmar n Fransa. Tessnem d acu d tamuḥeqranit, tessnem acu d lbaṭel. Ilaq d kunwi, ay amɣar, a lebḥar. D axeṣṣar mi tuɣalem d lebḥar d ṣṣeḥ. Ha? D acu i ixeddem lebḥar? Ḥaca učči. D aya i ixeddem, isett. Asif yettawi. Lebḥar isett. D'ailleurs, nekkni neqqar-it. Ma akin yiwen yewwi-t wasif, Neqqar yečča-t lebḥer. Tagi la différence entre asif d lebḥer. Lebḥer, asif ad k-yawi, mais lebḥer ad k-yečč. Donc ilmeẓyen-agi-nneɣ yessufrin, ur walan ara ddunit, ḥaca di Facebook i tt-ttwalin. Ula d winna yuɣal interdit-asen. Ur iɛac ara akken i iwata, akken i ilaq, luk d twacult-is, luk d wayetma-s d yessetma-s. Kullec ḥaram. Ur yečči ara alamma yerwa. Ad yečč kan ciṭuḥ, ma iṣaḥ-it-id. Mi yelli tawwurt n frigidaire, ad tt-yaf ulac. Mbeɛd ad s-yini baba-s: "Ḍebber aqerruy-ik. Kečč tesɛiḍ-iyi-d, ḍebber aqerruy-ik." Wa yesɛa lḥeqq, tesɛiḍ-t-id, zemmer-as. Neɣ mel-as. Tesɛiḍ-t-id, zemmer-as neɣ mel-as. Sefhem-as. Kul yiwen ad yessefhem i mmi-s. Ay arraw-iw, ha-t i yellan, ha-tt-a lḥala. Mačči d kunwi ara yeskanen ixxamen n warrac yebɣan ad ilin d iqbayliyen, d iḥurriyen. Kunwi ay imɣaren i d ddeɛwessu. D kunwi ur nemli ara i warraw-nwen d acu d lḥerma n taddart, d acu d ẓẓerb n taddart, d acu tesɛa taddart, tudrin akk sɛant lesrar. Ass-a ur d-yeqqim kra n sser. Tous les villages ont des secrets gardés. Ass-a ur d-yeqqim kra n sser, kra n secret ur d-yeqqim ara di tudrin. Même leɛwanṣer, leɛwanṣer i sɛan un peu partout di tmurt taqbaylit, c'est un secret. Ur temlim ara i warraw-nwen, temlam-ten i wiyaḍ. Xaṭer lukan sser-nni tferqem-t d warraw-nwen, mi ara k-yini yiwen d baba i yi-d-yennan, d amɣar i yi-d-yennan, yecbeḥ. D aɛrab buba ad d-iruḥen ad s-yini, tettawim-ten-id ar tudrin, ad xedmen des reportages, ad sen-temmalem lesrar-nneɣ. Walaɣ di tilivizyu Zigu, ruḥen d tazzla ɣer yiwet tmeṭṭut txeddem lmal, d taqbaylit, ur yefhim ara akk ayen taɣ-id ma lhant tigi. Donc temẓi ay atmaten, ad tleḥḥu, neɣ am wasif yettawi, yerna lebḥer, temẓi telḥa ar temɣer, wa mi meqqreḍ yečča-k Fox, tuɣeḍ la vieille carcasse. Mačči s takerḍa, mačči s la violence. Sxedmet lmux-nwen s tdukli n way gar-awen a les jeunes, ahat s leqraya-nwen diɣent, ahat ad d-tebnum tafat i kunwi azekka, mačči i warraw-nwen. I kunwi umi ara d-tebnum tafat. Nekni, ugad iɛeddan, à la génération-nneɣ, mačči d tafat i ɣ-d-xelqen. Suffɣen tafat, ǧǧan-aɣ ṭṭlam. Suffɣen aṛumi-nni i ɣ-ixedmen iberdan, i ɣ-ixedmen akk ayen yelhan. Sprovokin-t. Ḥaren melmi ara t-suffɣen. Ay d-tiniḍ yiwen la guerre, xedmen, xedmen. Bien sûr, c'est la guerre. D kunwi i d-ixedmen la guerre, d kunwi d imezwura sṭerḍqem akarṭuc fell-asen. Ayɣer ur sṭerḍqem ara akarṭuc ɣef Iɛerbuben axir? D acu i yexdem Waɛrab deg wasmi ffɣen Iṛumyen? Ini-yi-d anda llant luzinat ɣelqent, uɣalent d lkazirnat. Ini-yi-d d acu-ten akk ibarajen-nni. Xedmen Iṛumyen akkenni? Neẓra yella wanda xedmen kter i lgirra-nni. Mi uqbel lgirra ur xdimen ara akken. I lgirra. Anwa yenɣan aṭas Iqbayliyen? Init-iyi-d, d Iqbayliyen n wagar-asen, d Aɛraben n wagar-asen. Sur les 15 colonels i nesɛa, ulac wa k-inin yemmut lmut n Ṛebbi. Amek ad d-iniɣ d ddeɛwessu i wwin ula d nutni, neɣ? Xaṭer ur xdimen ara ayen ilhan. Suffɣen tafat, rran-aɣ ṭṭlam. Ur neẓri amek ad s-nsemmi. Ass-agi ara nettwali la jeunesse-nneɣ msakit ḥafi, laẓ, aman ulac. Init-iyi-d di leɛnaya-nwen, lǧemɛa-agi txedmem sacré. Ad nruḥ akk ar tudrin kabyle. Yak d lǧemɛa, yak d inselmen, ad truḥem ad tẓallem. Tiqqit n waman ur tesɛim ara teccucfem. Tiqqit n waman ur tesɛim ara bac ad teccucfem. Ur ẓriɣ ara d acu ara wen-d-iniɣ. Wellah ma ẓriɣ acu ara wen-d-iniɣ. Init-iyi-d ma yelha wannect-agi. Akuntur n waman ttxelliṣen 30 000 l'abonnement. Mi d-teffeɣ tfakturt, ad d-nini ad txellṣem 32 000. Ṣafi tesɛiḍ 2 dinars n waman. Imagine-toi une année kamel, ad k-ttawin l'abonnement, compteur 30 000, 30 000, 30 000. Déjà 300 000 i useggas, i 10 wagguren. 360 000 i 12 n wagguren. Akka neɣ ala? Acḥal n waman i tettxelliṣeḍ? Tettxelliṣeḍ 2 dinars. Anwa irebḥen? D nutni neɣ d keččini? Aha, ini-d acḥal n waman keččini tewwiḍ. Acḥal n waman i teswiḍ neɣ i tdipunsiḍ? Neɣ i trebḥeḍ, c'est pas une dépense. I trebḥeḍ. Ur ẓriɣ ara acuɣer i nessusem. Ad tettwalim anwa ken-iḥekmen. Yir zerriɛa. Ad tettwalim anda tetteddum. Yerna ur tezmirem ara ad d-tneṭqem. Awer tekkrem. D ayagi ara wen-d-iniɣ. Win yewwin ddeɛwessu, yebɣa-tt. Win yettazzalen ar ddeɛwessu, yebɣa-tt. D acu ara s-txedmeḍ? Tanemmirt-nwen.